Le loup et sa mère. Rarement à changer on gagne. Pourquoi veux-tu courir les champs? Crois-moi, reste sur la montagne. J'aime ces bois, j'aime les chants que ce vieux pâtre y fait entendre. Son chien n'est pas des plus méchants. Plus prompt à fuir qu'à se défendre, s'il aboie, il ne mord jamais. On n'y vit que de chevreaux, mais s'il n'est gras, du moins est-il tendre. Qui, moi, rester dans ces déserts, pour nourrir que les mêmes airs, sur des pipeaux toujours plus aigres? Qui, moi, rester sur ce rocher, pour jeûner ou pour n'accrocher que des chevreaux toujours plus maigres, à semer borné mon espoir? Et d'agneaux, quand la plaine abonde, n'en pas tâter, n'en pas plus voir, que s'il n'en était point au monde. Ah, fuyons loin de ce canton, théâtre obscur pour mon courage. Vous le savez, dès mon jeune âge, j'aimais la gloire et le mouton. Je retourne, en un frais bocage qu'environne des prés fleuris, où sont rassemblés et nourris les 12 agneaux du voisinage. Demain, ce soir, je m'établis, tout au beau milieu des brebis, effrayé par droit de conquête, comme un héros russe ou prussien, j'engraisse là sans craindre rien. Car est-il ou berger ou chien, assez fort pour me faire tête? Sur ce point, je suis sans effroi. Pris séparément, ce me semble, aucun d'eux n'est plus fort que toi. Mais si l'intérêt les rassemble, mon fils, crois-tu de bonne foi être aussi fort qu'eux tous ensemble?